Then, tu khila kule da, kali pa kau no. Respect mida. Ningkhui. Chieina ithumli ishi thum khangso. Kau ticket dang dei dei la. Chieina counter pa chili ningserlaga, ava checking sāpai sālaga, ava alung chang security clear sāi chang sā. Mi pamda khalei khikha bing chila mi yangmangai. Kachang chang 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 la, ina pung khati, changkha airport li pam, ngarai rai laga. Maka hai. Kajiva. Jet lag, jet lag, jet lag na issue ji. Ha. Ha. Jet Airways. Jet Airways pa singka. Khangatei thingona flight li ka khareo da, namaskar, namaskar. Na pimple shok sāla. Amai pimple shok sāla da. No, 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 no. Amai pimple shok sā. Pimple shok amai ka. Thank you for biscuit. Da, kai jiva chili, chili phan da jiva. Ningla, ito. Choking le chokes. Ara thot hi, thot i phangā sāda mo. Thot hi atung khangkā thot mo. Mayarnaobingla atung khangkā ngai, underwear alungvai khangkā ngai. Ara ngalānaobingla atung khangkā riva. Low waist, sā sāda. Ara high waist. Avai. Khangkā ngai, khangkā lo. Hili pamra ni kahai kahai ni.